Okay. Hello and good day everyone. Uh, so today we will uh, continue now our topic about our parallelograms. This time we will uh, talk about the properties, no, of a parallelogram. Now, properties of a parallelogram, So medyo madami to. No, by definition, it has two pairs of parallel sides. Okay? Another property, uh, meron siyang two pairs of parallel side, Then opposite sides are parallel and congruent, no? So actually dalawa 'yan pinag-isa ko lang. Okay opposite sides are parallel and congruent and then opposite angles are also congruent for the parallelogram okay so yung mga opposite angles doon are congruent then diagonals bisect each other pag sinabing bisect each other no yung uh, one diagonal is uh, bisect by the other and the other one is also bisected by the other one the other by uh, the other di diagonal No, kung they are both bisecting each other. Then each diagonal divides it into two congruent triangles, no? So once na mag-create ka ng diagonal don sa parallelogram, it, it will make two congruent triangles. And then any two consecutive angles are supplementary. So yung magkatabing angle supplementary, but yung opposite angles are congruent. kung, kung consecutive or adjacent angle, they are supplementary. Now, property 1 no parallelogram has two pairs of opposite sides Let us see okay what are the two pairs of parallel sides here no of the parallelogram abcd we have ab and cd they are parallel Now, as you can see no uh they they will not intersect until infinity kasi nga parehas yung distance nila from here from, from here to here, no? Itong point na to. Hanggang dito, parehas lang yung, yung distance nila. That's why they are parallel. Then, another pair of parallel sides of a parallelogram ABCD is AD and BC. So, AD and BC are also parallel. So, so the same story yan dito sa AB and DC. AD and BC are parallel. So, ito yung symbol na ginagamit natin for for parallel lines, no? Yan. Nagmeron neto, ibig sabihin, we are talking about two parallel lines. Then, property number two, the opposite sides of the parallelogram are parallel and congruent. Na Example this one. What are the opposite sides of the parallelogram ABCD? Ano yung mga opposite sides dyan? Pag sinabing opposite sides, ito yung mga sides na hindi magkatabi, wala silang common point. walang silang common endpoint. Therefore, here, the opposite sides are AB and DC or CD yan since they are are parallel no i mean opposite side they are parallel and if they are parallel they are congruent no mali ako ng ano dapat ito muna okay next AD and BC no are also an opposite side no So by definition, AD and BC are also parallel So, you can see here, no? And they are congruent, no? AD and BC are congruent, okay? Yan, oh, may symbol na dito. Ito naman, AB and CD, yan. Okay? Next, property number three. The opposite angles of the parallelogram are congruent, no? So dito naman sa opposite angles, na what are the opposite angles of parallelogram ABCD? Again, if we talking about the opposite angles, these are two angles that do not do not uh, have any common side or point or vertex. Wala silang common side or vertex dito. Okay? So therefore, what are the opposite angles here? Okay? Try natin, no? We have angle A and angle C are opposite angle. Wala silang common endpoint, wala silang common side. That's why they are opposite angle. Okay? Or sila yung angle na magkatapat. Na magkatapat. Yan. Hindi magkapit bahay, magkatapat lang. Ngayon, since they are opposite angles, therefore, they are congruent. Okay? Another pair of opposite angle is angle B and angle D. Yan ito. Angle B and angle D are opposite angles, no? And since they are opposite angles, therefore, they are congruent. Okay? So lahat ng mga opposite angles of the parallelogram are congruent. That is for the property number 3. Next, property number 4, the diagonals of the parallelogram bisect each other. So what does it mean? Okay? here now in the figure as you can see we have two diagonals here no we draw two diagonals here diagonal AC and then diagonal BD so sinabing diagonal ay ito yung segment that connects two opposite angles the vertex of two opposite angles okay now yung point of intersection nila is point E okay sabi ito sa property number 4 the diagonals of the parallelogram bisect each other meaning to say Si AC bisected by BD and BD is also bisected by AC. Okay? So here what are the diagonals of the parallelogram? Again, kakasabi ko lang, we have AC and BD. No? And since uh yes, no? In, since in property number 4 it tells that the diagonals of the parallelogram bisect each other. Therefore, AC is the bisector of BD, to? Si AC daw yung magiging bisector ni BD. NCBD naman is the bisector of AC. Tagahati. Na taga-divide the, uh, the segment into two equal measures. Aan. So, kung mahati ni ac into two equal lengths, therefore, segment EB and segment ED are congruent. Kasi nga, ito yung pinaka-midpoint nila eh. Pa, ito yung pinaka -gitna. Then, the same story here, no? For AE and EC AE and EC since BD is the bisector of AC therefore AE AE is congruent to EC no ang kada balik man to okay AE is congruent to EC okay for DT naman ito yung kanina sa DE no do not uh, be confused lang sinagkamali lang ako ng pag animate no Okay? Next, property number five. No? Each diagonal of the parallelogram divides it into two congruent triangles. Now, example this one. ha? <coughs> huh? Here, na no, muna natin na natin. Ha? Huh? A, B, C, D. Na? No? I draw a diagonal here from B to D. So, meron tayong diagonal BD. So, since na nag-draw ako ng diagonal, as you can see, We can create two triangles here. triangle ADB and then triangle BCD. Okay? The same story naman dito, no? But this time, nag-draw ako ng diagonal from A to C. That's why we have diagonal AC. Yung time na nag-draw ako ng, di ng diagonal AC, nakapag-form ako ng two triangles. They are ADC and ABC. Now, congruent triangles daw. So what are the congruent triangles of the parallelogram? So dito sa so part na to, the diagonals, since diagonals is AC and BD, dito we have triangle ABD, ABD, and triangle CBD is congruent. Okay? And triangle DAB is congruent to triangle DCA. Then, BDA is congruent to triangle BDC. Okay? Anyway, pare-parehas lang naman yan sila. No? Triangle. Next, dito naman, A, C, D is congruent to A, C, B. Okay? And C, D, A is congruent to triangle C, B, A. Yan, sabi dito. And then the third one, DAC is congruent to B, A, C. Okay? So these are the triangles that are congruent. Okay? Next property number six, Any two consecutive angles of the parallelogram are supplementary. Okay, here. What are the consecutive angles of the parallelogram ABCD? Okay, ano yung mga consecutive angles? We have angle A and angle B. Yan, angle A and angle B, magkasunod silang angle. Okay? They and since they are consecutive, they are supplementary, no? Kung supplementary, therefore the sum of their me angle measures is equal to 180 degrees. So, angle A plus angle B is equal to 180 degrees kasi nga, supplementary sila. Then, next, consecutive angle is yung angle B and angle C. Yan, to angle B and angle C. So, I mean, consecutive, therefore, they are supplementary. Angle B plus angle C is equal to 180 degrees. So, now, angle C and angle D. Yan, again, ganun din. Angle C plus angle D is equal to 180 because they are supplementary. The next consecutive angle, no, pair of consecutive angle, we have angle D and angle A. Yan. Therefore, angle A plus angle D is equal to 180 degrees. Okay. Ayan na. No? So, these are the, the properties of parallelogram. Let us have an exercise. No? Give what is asked given below. Okay. So here we have parallelogram uh, light. No L-I-T-E. No. And then we have a diagonal here. No? Now, what are the opposite sides here? What are the opposite sides? We have L I and T e. an opposite side. No pair of opposite side. Another pair. is yung L -E and IT. No, these are the opposite sides. Next, what are the opposite angles? Ano yung mga opposite angles? We have angle L and angle T. Yan. And what what is the opposite uh, another another, sorry. Another pair of opposite angle, we have angle E and angle I. Yan. No? Next, what about the diagonals? Now, what are the diagonals here? We have LT and I, E are all the diagonals of the parallelogram. Okay? So that's it. Thank you for listening. And again, don't forget to answer your exercises. Okay? That's all. Goodbye and God bless.